Masih ba tan amat-amat rasa liang. Pang amat-amat sayuwakti rasa liang paidupan titiang. Ri kanjekan titiang. Nyak pada. Nyak krawurti. Nyerakna. Iriki ngiringang Ida Dalem ring jagat Bali. Sugra kadi purun titiang ngojah sesengan Idané. Sané sampun amur ring atiné. Ida sané mapesengan. Dalem Watu Rénggong. Yan baosang ri kanjekan Ida ngamel jagat. Déwa Ratu Agung. Catur pariksa sané setata kagelarang angan Ida. Sané kén mawacakan catur pariksa. Sama. Béda. Dana maka miwah dana. Karma lupeng pitra muja bakti rijang. Setata Ida ngastiti Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Nénten lali tata. Tulang puja pangastawa majeng ring Sang Maraga Pitra. Mahawinan trepti jagat. Gemah ripah loh jinawi. Tata tentrem jagat. Ri sajeroning Ida ngamel jagat. Panca setiti dharmeng Prabu Gagah. Sakti tanpa aji, maju tanpa bala. Bepuri handayani, ing madya mangundarsa, ing arsa sungkula. Nénten taler Ida nglempasin sané kabaosang Asta Brata. Sajeroning Ida ngénterang pajak. Kang bina kadi Surya Brata. Icéning sunar galang kaliputan ring pajak Ida. Sakadi Candra Brata. Nerangin ritatkala kapeteng. Kemawinan titiang kadi gargita séwa. Ngiringang kadi linggih Ida Dalem. Pinaka murting jagat. Kang bina kadi sinonggan. Yén raos lantas sambung kadi maning kuat sing kerah. Nak, sara sesenggaké rwa binedone sing dadi lepas. Ngelah adi lantas luih Ketut Kartala. Lén ija kadén lakuna. Hah? Cang Beli. Om Swastiastu, Beli. Yén biasané kiul cai bangun. Ping lima, ping enem kaukin Beli sing dadi bangun. Yén mara muni pedampiak ibu-ibu PKK suang badan kenal yang balik ping. Ada kesalon. Ampun. Ada sing kesalon punika. Jumah kan kaya sih. Bangunan-bangunan iban cainé, sing wira suba munggah acara Ida Sang Hyang Baskara Dipati. Bang sing ngaran kasép sapatangkilan cai kalawan Beli, ulianti lantas ngawinang rered swabawan Ida Anaké Agung. Tut, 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 tut. Kériang, kériang awak cainé, Tut. Jani pesuang iban cangé, Beli, jani. Ah, pipitahan buin. Tuan rumahé ba siaga makejang. Oh. Semeton-semeton raka rai guru makejang ba, ada dini, Beli. Ah. Pamekasné bapan cang nembé mancang ayah mai, Beli. Ah, ngéto. Pang lantasang suguyub pasemetonané né ada dini pamekasné ané ada di sesetan, ané madan gang lumba-lumba sing kéto. Banjar Subang Batan. Ané lingsir-lingsir, ané istri-istri, né lanang-lanang pang makejang sumuyub pang ada nyanggra karyané lantasang buka jani, Beli. Botot yén unduk tete cai sangsaya. Suba ada ngitungannya. Bapak Nyoman Sarno. Oh, ané magaé di catering pidan. Oh, dadi bos. Dah, buat timpal cangé ajak pidan nganginang, ngawanang dini kan, Beli. Ah, masanti juga. Sebata gang tawang cang dini ada ikan lumba-lumba, ada gang ikan garpu, ada gang lele, arah benyah lating mapan ba kayang benua guminé dini, Beli. Gang lautang nang gitu. Siaga cang jani kapesuskan gongé makejang ganteng-ganteng. Paling melah dadi manusa. Lantas pangumadiané dani pangresni ka jagat pada dadi lantas ané madan manusa. Kénkén, kénkén. Tingkah Ada lantas buka tingkahé ané tetelu tetep. Ya, berasang. Ya, berasang tuh. Sabukan cainé uling satak lepuk, uling jaman pis bolong tok dini biang pesu. Adi kéto orang beli. Ya, dija ajak. Yén sing ada cewek sing semangat dadi rasa. Cang demen. Sat maka bungan kena, sat maka bungan nata anak aja. Oké, bro. Luh kinaraning luh luwih. Bisa masasana, bisa ngaji raga. Di sing bisa masasana dadi luh luh. Bener. Artiné jani raga ampun masasana luh luwih. Oké, luh istri luwih melah. Dadi nak luh kang melah-melah dia gitu. Jani pilih-pilih ngalih tunangan mesti lapis cedoknya ini. Pocongan mending yang gua negakin Mercy, Mercy kan mulang raga kerja ganteng. Dia nutang zaman pidan, jero-jero penglingsir, di ratu penglingsir, ini sikiang-sikiang pidan. Nah, adané alih, adané apa kesualayan jani? Ya. Ija dauna. Mana apa? Adané pada pipis. Raga tua nuli mobil mewah, to né madan sugih karo jani pidan lén teneh ya sugih karo raga. Ikar tanah. Paman sekanggongé nang nunas lancaran nang sadun patih nang bisa. Mabating maya arep ngai ngayah. Anda malu. Jero mangkun panglingsir. Ada registeran gong. Merokok dulu, merokok. Santai aja. Nah, Pamekasné lantasan déwéké nika to jani, Beli. Timpal beli to kuda kadén ada dini di gumi Sesetan. Tanggun kaja Sesetan, lo tanggun sesetné. Ukasé nu beli demen ngebrik dini di 866 ané madan Gajah Putih. Suweta. Gajah Putih. Makejang kenalin beli ada Pak Putu. Pak Putu Hendra. Pak Putu Hendra. Bu Putu Hendra. Yang Nanda. Malu-malu orang Pak Putu Hendra pasti penyambat adané Bu Putu Hendra. Sing kasai kasih kuburannya itu di Pertamina. Taler wénten ring sanggan nggih, wénten banten, wénten caru. Surya ngajak angin riin dumun. Nggih. Né lantasan demen atiné buka jani. Guru nglantur ke kerajaan nggih. Nah, nggih. Puputang dumun ring kerajaan, tawi ring sanggan, wau nglantur riin malih ring Natal. Dan Pancasila, Beli. Pancasila apa sih ngaran aja ngabeling ketuhanan yang Maha Esa. Subakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Lamun subakti kan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, menang. Patut nanyang ané madan karayangan pelinggih yén di pakubon madan kemulan. Ané nomor dua lantasan sing ada lén kemanusiaan yang adil dan beradab. Sotané iraga setata lakar ngelah gawe ané madan kemanusiaan. Sing ada lén pang lan nyoba angin. Ya, naliang Tri Hita Karanané Tetutugané. Aduh, hubungan manusia ajak manusia sih gitu. Oh, pantas. Margiang, iya, iya. Persatuan Indonesia, ada né lantas beli ajak yang kepah langit jagat di main sing itu lepas. Pang lah benyo né madan Bali Raja, pang lah benyo né madan Gegedongan. Tatuané ané madan sila ketiga. Keempat sing ada lén kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan, pang lah raga ané madan tongos. Sanggar Surya. Nah, puji ada. Ané malih siki, nika élingan nggih. Patut iraga ngurtu. Ané ring Natal. Bekasné sing ada lén ada karya. Nika duén ayaman taler caru ring Natal. Nika taler karo resik nggih. Asapunika taler wénten upakara ring balé. Nggih. Ngajak kemargiang taler. Nah, saja. Yén suba lima kesila, sila kelima lantasan punya jalanan sina. Cara ada nak lingsir laut, sucian pun jaga sang raga eko jati, kenapa upasaksi? Niki sepisanan duaning kesolahan saking pragina mamargi, angga semeton, angga semeton sareng sami, taler kasih sayang. Nah, pamekasné to beli letengan jani. Yén muni lantasan kaluihan suba mangunggah né madan uparengga, sarana upacara né lakar katur dina né jani sing. Aja, kéngkén, kéngkén. Dija adané beli ngayah cacang. Ngayahé dini sing ada, kan? Dini. Nah, duaning niki pangresikan sampun mamargi. Kami beli lawan cai. Pak Mansana. Kautus menang. Aku jebos batu dasar duéné, Pak. Dasar lagi. Bendésa Manik Mas. Apa maksud tegur ngaksiang? Sawiréh jani. Perdi setanan Idané nglarang yadnya, nyamatan yadnya resi. Batu dasarnya sepisanan kemargian. Pendem. Lakar ngupasaksi. Taler. Pamargi yadnya. Upakara, upakara ring Bendésa Manik Mas. Presiden taler. Kita lantasan sudarmané ngeraga memekul memarengan. Kan ini cek tuang iringan ngan Idané. Oh, tuah lantasan itu Bendésa Mas. Apang presida ngeturi berarti nyaksiang kaya pujané itu madan presidano. Mapan, mapan apa wadahné luwih to genah Idané pamangkasé. Tuhan sih gitu. Kerajaannya masih baru. Ini di Badung. Wow. Ini kan Badung ada ini. Ini di Badung, puriné di Klungkung. Sinah kok. Mirip ada nyén lakar dadi utusan kemo. Mirip bang sih gitu. Oke. Mungkin ada hadiah lakar kepica di puri, apa ya hadiah ke mirip. Beli kawan cai jani lakar. Hah? Ngaba hadiah itu ngaturang majeng ring. Wis sampun mandem dasar, sampun mamargi, nglantur malih mamakuh nggih. Margiang. Jani mapan suba mapilah lantasan binatang galah di sebelah parang apa dalem margi yang nyami done. Kasih kita kasep lantasan sing kita. Taler habis nglantur. Jani patut lan patut iraga jani apa dane lauhin maka panjang-panjang makejang mapan karyane lantasan suba madan atur. Kasép suba munggah manut tekéning ané madan panca kita, sing ada. Tabuh rah suba sayaga. Mapan dini patutné ritatkala né madan puja wali, patut wenang anggén suaran Ida Anak apa dana panjenengan Ida Panca suarané patut mewargi. Ané cén ketekan panca suara. Nah, niki wénten paduman sampun, nggih. Niki mangda kasirep. Suaran genta. Suaran bajra. Ayam sané kangge aturan mangda kasirep. Ané sing ada lén pang ada masih ada cara apa adané, tetenger, tetenger bunyi lénan. Suaran gong, suaran kekelingan sing genta. Ané suaran sing ada lén buin pamekasné pangayah kita santi. Santiné panca suarané to. Nyen-nyen to mirip. Yén uli joh saru sing kena ban ngingetin yén suba pokin mara tawang. Nyen-nyen to, Dot. Timpal sang pidan. Oh, nyén to, nyén to. Nyén adan to. Nggih, sampun putusan. Oh, dah. Sampun margiang tabuh-tabuh. Nggih, Putu Hendra. Putu Hendra. Pak Madé Jagro. Wéh, makejang. Nyak Pak Putu Hendra. Wéh, sumuyug makejang aturang ayah sing kéto. Ané bisa mangegel, ngigel, ané bisa magending, magending. Ané bisa ngayah masirat, masirat, maketis. Ané bisa mareresik nyanan di Besut karyané ngayah mareresik di sini. Oh, kéto dia, kéto. Oh, nah, jani sawiréh sing beli ajak cai dogén lakar kema. Oh, akhir, ke tarian di Bedésa Manik Mas ini bantu masih pangayah. Loh. Nah, niki. Oké, oh. Nah, yang begitu beli. Aduh, aduh, aduh. Oh, yang sagan anak sih gitu. Pegang jangan pejalan. Udah, udah. Wong rerena. Nggih. Dadi terima kasih bagian kedua. Pangurip duéné. Nggih. Nah, niki sapisanan mamangkuh mamargi, lantur ngurip, nggih, terus margiang suksma. Dadi rasa suba teka di puri Gelgel Pura, dingeh suaran gambelané ditu di Bantung. Maka anggan dani Ki Bedésa Manik Mas ngelarang yadnya pangresikan pikir. Sangkaning luwih mautama pamargin yadnyan danéné. Teka dini karasayang bani déwék magejeran tukti. Nah, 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 pangayah, pangayah, luh, luh, né mirip. Niki wénten daksina mangda siratin jebos pangresikan, nggih. Daksina ring dulang. Aturang ayah kuda ke jagat Badung. Pangresikan margiang. Nggih. Wénten ring dulang niki wénten daksina upaya. Malih jebos pisan urip. Malunin, malunin suba teka asal badan luas mungkin, luas payas. Ya, ya, Pak Ratu. Nah. Oh, kang mikir pambilang begini. Cek uling jam 5 meseh. Oh. Begini. Ané paling jegég, paling sempol. Nah, kebanyakan jegég-jegég kan, semangat, beli. Nah, kali ini bakta karena murid mangkin wénten daksina, daksina ring dulang niki. Ah, nggih, ring ajeng Ida Ratu Pranda. Tawang li né. Timpal yang ajak masuk SMA 5 li. Ah. Bebetul. Ada. Tiang. Ah. Sini dong. Minta dong. Aku pingin apa? Ah. Li, nak ngudiang né dinian di mara li log lo ya ya. Ini lakar nyanggra karya Ki Bedésa Manik Mas, kota di Badung lakar ngayah. Milu, kemo, milu, milu, milu. Tau li sing nawang nyén ngadepin anten ini li. Nyén ngadepin anten. Nyén. Yang dini nak tadi tapi ini yang li. Sah. Ye, mana ni, nawang. Tengah, iya. Yang ngadepin dini, Pak Bakti, amoné aku mututané. Yang ngadepin dini, ya, apa nih? Ah, yang ngadepin dini. Ya, balik kami yang masak sih, yang bakal puas nih. Ah, oke, oke. Yang kan mengganti yang tadi, nah. Jadi, igel nang mandi. Apa igel yang mandi, yang itu nak lingsir, dasar itu Prandobo, dasar itu Obot Yadnya, itu Bali pang sing kasép. Yang kocok beli kebaya karya jani, yang meli yang kebaya pang sing dia bukun dan yangnya bakat udik baju dia. Kebaya meli kamen baru. Ah, sandalé sangir. Hampir sandal sangir. Sing sandal. Kan kenah sing sangir. Kenah subakti sih, kan. Yang ketemu lu nah nih. Ah. Jani engkén patut nih. Oh, betul, oke. Ah, yang sing ide dong. Yang usah itu nak puput kan sing mantasan itu lenan ngene nih. Usah konsentrasi sing gitu. Nah, sing ada tepuk tangan. Ah, oke. Tepuk tangan. Saya nggak mau tepuk tangan nih, ngapain yang tepuk tangan? Pati sing. Wis, Bang Yana nih. Bang Eta. Ida juri nema pamit. Ada sampun munggahang téh. Dalem tiang bengong ragané drika. Makasih sih tukang gangsul ini bagus-bagus. Pasti muani ya kata. Wayan Kibik jelas aja kadékné. Kakak Malih jebos, yéning sampun pangalih sané rauh, nglantur malih ké prayascita luihné margiang nggih. Aduh, ngrecek lo, jangan nanti. Sing kan, jak semangat pokoknya. Uli anteman lan rasang ngigel jam 10, jam tengah sia bedini. Pamekasné sing maan tepuk ajak nyamun né makan paman né nuénang genah. Ampura pamekas ring panglingsir né nuénang genah parhyangan pakuban iriki jero iriki sing kéto. Cara kuping liwatin tanduk nyanan ke sinengguh déwék cara ka segara ngapa uyah mangda kéto. Jani pang sing kasép jalané lakar mundut. Titah Ida Anaké Agung. Coba. Beli kawan cai, hah? Beli bang, apa ada suécan Ida, pican Ida Anak Agung madénga ring dané bendésa Manik Mas, jani beli kawan cai, kapanikayang mundut kema ka jagat Badung. Nah, yén begitu lampah kainé beli lantasang bener patut makingkinang pang dini nabdabang, cang déwék cang lakar nabdabang, sapangrauh dina dané ada dini. Jani beli patut nabdabang, anu. Berjalan, berjalan. Berjalan, berjalan nih. Gancangan, gancangan, di jalan nih. Oh, gancangan, berjalan nih. Oh, nah, nah, nah. Hei. Tuh, tuh, tuh. Ajak saji puri ki bendésa Manik Mas. Nah, mulai dini lah. Lén mulu jihnané sing kéto. Saja. Awi bawa pisan. Pinaka tetenger, pinaka ceciri, Ida Sang Maraga Pawitra. Ida Sang Maraga Brahmana Jati. Pinaka perti setanan Dwija Raksa. Ah. Tugas pimpinan ditu di jagat Klungkung. Kéngkén. Pinaka tameng wija. Pinaka galang dada pepatih andel-andel puriné. Ah. Sané kabaosang ri Kriana Patih Ulung. Nawang beli ketakutan kudu. Apa mawinan? Apa makrana? Dadi, ki bendésa Manik Mas sing ada. Ah, éngkén. Lho, Duk jagat Baliné kawawa kagamel olih Ida Dalem Waturénggong. Oh, kénkén lantasan? Kapangandikayang anggan Idané. Apa kénkén? Mangda magegebug, maperang. Hah? Nglawan ditu. Andel-andel. Puri. Kéto masih. Baik. Panguasa Puri Kawi. Jos, sama-sama nah. Begitu lantas. Ini pangandikan Ida Anaké Agung aja nih. Kénkén? Ri Kriana Patih. Hah? Man. Kema Paman magegebug ka jagat Kawi. Oh, kéto lantas. Pét pradé sida menang ring rananggana. Hah? Menang di payudan. Menang di pasiatan. Sida ngasorang musuh. Nah, ngalahang di meseh. Sawiréh gelah nu masemeton. Ajak nyén? Ajak panguasa jagat Kawi. Oh, nggih, lawan tunas titiang. Yén Paman menang, do pesan mati anu. Oh, gitu. Semeton. Do di sama Ida Dalem. Badé samanimas, mangda sida nglinggihang jebos daksina, nggih. Kéwala sangkaning suba pangandan Ida Sang Hyang Titah. Linggihang dumun, nawi ring plangkir. Kaon semeton Ida ning Ida Kawi. Wastawayang saking Singgih Ratu Branda. Karena malih jebos lis plangkir pembasbas mamargi. Nggih. Semeton. Déwa Ratu. Padahal landasan. Sida semeton Ida. Oh, kéto lantas. Sawiréh suba andel ring anggan dané. Oh. Menang ring ranang. Daksina sané lem, sané lami, mangda medalang jebos. Mangda Ida kemuliaan mangda sida tugas-tugas. Kéto lantas jebos. Betul. Kan nyén. Pinaka silih asih, nggih. Titiang sampun suba menang ring ranang dané, Sang Ratu ni sampun. Sampun, oh, sampun. Kalah. Oh, kéto lantas. Riantukan titiang totosin sinatria mangutama. Hah? Yén ten titiang matiang musuh, sida titiang matiang. Bener saja musuh benang linyokin sing mapan perang masih atuh nyosek kan. Oh, kéto. Munggah piduka Ida Purweng Jagat Bali. Eh, Paman. Wah. Yén mamonto pamesen gelahé maraka tekinang Paman. Pramatya Ida, eh. Paman suka menjadi. Né Paman, inggih, malih titiang nunas ayah-ayahan istri. Pacang ngamargiang lis taler prascita luih, nggih. Kéwala gelah. Prascita luih, duéné pacang mamargi sinarengan, nggih. Si jagat. Mangda nampek jebos niki, nggih. Di Manik Mas, di Banjar Bulu. Waktu itu, ragana kautus. Uling jani. Sibuh bapak duéné. Oh, sudah, anaké buka agam Paman ni. Hah? Di Bendésa Manik. Hah? Mana, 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 mana? Coba napak di puri itu di Bendésa Manik Mas. Tangkil, tangkil, tangkil. Sira polih ngamong, nggih. Boleh. Mana saya ada yang saya Mamarga, mamargi, nggih. Daksina linggih, taler sampun, kalinggihang ring plangkiran, ring balé. Mangkin terus, margiang nggih ka surya. Nggih. Ini mangkin mangdané mucihna, Ida Hyang Parama. Mangdané titiang, titiang, sakni kacakra wibawa. Kawéntenan linggih, kairingan titiang sané mangkin Ida Sang Hyang Agung. Mangda wénten cihna pacang. Nggih, terus ngranjing medal ke kerajaan, nggih. Sang Anak Lingsir. Titiang ngriki sampun nyagoyan. Tuntutan saming. Palungguh kiratu sampun. Puputang sami sapulah paliha upakara ring raja, wau nglantur ka jaba, kenatar nyantos puput. Inggih, suksma. Siaga iriki sampun wénten sareng sami lanang kawan ibu. Mangdané digelis ring titiang Palungguh Ratu, mangdané nénten kasép ring sajeroning pamargi. Ledang, ledang, sareng, sareng. Siagoyang patut napi teteken luiré mangda nénten doh pamarginé. Pasliur lantasan contoné nyanan pamargi ring titiang. Ngiring, ngiring, ngiring. Sebab iriki ring titiang sané mangkin. Loh, ngiring nak lingsir, nak mula sing nyutain gasek, terus mobil, yu bajang-bajangé banyak awet muda. Aduh. Lelet, alot, mumpung sing ada. Ratu Ida. Bani nyatuang lelet yang kini lantas. Malingsir mapayas masih pang misi. Mapupur pang misi, makaén bodi pang misi. Amat. Beli serah. Nglantur Surya nika nggih, Surya ring Natar nggih. Durus sampun upakara-upakara sané wénten ring jeroning yadnya puniki mangda sida sami kada resik, lis taler prayascita luwih-luwihné kamargiang. Nggih. Lurus, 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 alon-alon. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Yén sampun sapuniki jadma cihna makejeran jagaté sampun Ida medal. Adi rasa kebelbelan, Papa. Ada sampun. Caru sami caru nggih. Sing ada ngawang. Caru anaké buka cening tangkil mai. Sami. Wéh. Sami. Dampiak ngajak semeton mai. Pangresikan. Yén sampun amun niku titiang gelur-gelur, aduh, nak lingsir. Kita désa Mas. Sampunang Ratu medal mapupur main bodi malih kan suwé titiang antrosang riki. Kéwanten nak jamané mangkin nak pang do kénten, ten kénten menék kapal di Tuban, tuun di Sekeh. Apin menék penumpang tuun kari Kekeh. Mangkin sapuniki ri sampuné iring titiang wénten raris iriki ring Bencina. Man, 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 tekan cengengé mai. Kén, kén. Sawiréh dinané jani Bapa nglarang karya pangresigan ngadat. Inggih patut. Man, man, tetujon cengengé kénkén teka mai. Sampun éling ri semaya macan Ida mangdané nedunin mangdané taler nyaksiang ri sajeroning karyané yén ten kénten ten kabaos pacang puput tan sida labda karya. Wih. Mangkin pinungsur pinunas titiang mangdané Ratu Sang Raga Anak Lingsir ri wastu ten mercindayang ngawé ngambil geginan sané abot-abot kéwanten sida medal manten nyaksiang kadi panglingsir-panglingsirné sampun makumpus sapuniki gargita titiang pinaka warih pertisentanan Ratu. Nika makawinan yén ten kénten tan marasa puput pocol titiang mabakti pocol titiang pamekasné trio saksiné mangda wénten. Nah, bener. Mangda jeneng utusan Ida Dalem. Wantah ngawawa jagat Gélgél Purané teka mai. Wantah taler-taler warih sing pati senanan warih Palungguh Ratu taler titiang sapunika. Kapan ri wastu alit titiang madrebé pondok ka Kubon tan lempas titiang mangda ngaryanin parhyangan palinggih mangdané pamargiang kapan duké ten ten yantuk pelemahan jagaté sané anggén titiang parhyangan ka Kubon riki. Mangda nénten kantur jemer malih nika tunasang titiang ring Ida Anaké Lingsir mangdané muput ri sajeroning pamargi yadnya pangresiganan sapunika. Yén ditepangan jani. Inggih. Bapa pinaka pangrajeg karyané dini ngaturang suksmaning Ida. Ida taler nuénang ten sapunika. Tekinang semeton-semeton ceningé ané uli ka Gélgél Pura. Kita masih tekén semeton-semeton bapa dini di jagat Badung. Inggih. Sangkaning tulus nirmala tanpa jeletah. Artiné ngrombo bapa dinané jani nglarang ané madan karya pangresikan. Nika sampun saking riin taki-takiang dabdabang titiang pamekasné ring semetonan panglingsir sang madué jero, sang madué genah, parhyangan tongos iriki. Méweh rumasa titiang kéwanten ulian titiang pinaka regenerasi, purun titiang raris matur ring panglingsir rerama guru beli ajin titiangé, mangdané sumuyug pacang nyarengin karyané ri wastu bakti asebit sari tuna. Dah. Nah, kéné, kéné, kéné. Apa napi mangkin? Sawiréh joh ka jalan ceningé ajak makejang tangkil mai ka purin bapa ti. Inggih. Tang sandekan. Inggih. Sing nawang dan binjap adep katur samatra panyanggra cihna bakti sapangrauh Déwané, kéwala. Inggih. Aksama. Kéwanten sampunang nika banget, amargi wastu sampun ledang rauh, suksmaning manah sida aturang ten sapunika. Ngiring ayahé aturang uripi tunas ring Ida Hyang. Saja, saja. Bang ring jagaté Ratu Lingsir. Tawang malu amonto. Inggih. Mirib liu nu tamuné, tamuné lakar sanggra bapa. Inggih. Sing ja perlu buin bapa nutur tekenang cening apang liu. Inggih. Kaliren semeton-semeton dini makejang suba pada wikan. Tuna antuk panyanggra bénjangan kan wénten ané pacang tunas. Nah, jani lautang-lautang cening masandekan ajak makejang. Inggih. Bapa lakar ngungsi ka purian. Oh, kénten. Bapa lakar nyanggra sapangauh Ida Anaké Lingsir Sang Maraga Dwi Jati. Oh, sapunika. Pinaka pamuput karyan bapané di muka jati. Yén sapunika rumasa ledang, Ratu. Pun tiang siaga pacang ngiring. Nah, sing tawang yén cening. Inggih. Ada Bagawanto Puri. Ah. Lakar mapica baos tekén semeton, semetone ring doh satmaka anggon Tirta Sanjiwani nyiratin penyak dayuh, ayo di dewa itu, pedalan cening uli gel-gel kulo. Inggih. Nah, lautang-lautang masandekan berarti nih, nggih. Inggih, terus, terus, terus. Margi, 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 Ratu. Aduh. Niki sampun utama pisan. Kagitu seneng gumanti padéwékan titiang. Jangka raris rauhing alit-alit, anom-anom truna-truni sampun prasida. Apang mamargi pailah yadnyané sampun wasta sané mangkin bénjang. Kagitu tan suba tan kawali duka yukti padéwékan titiang. Tapi té makawinan dados kadi sapunika. Réhné cihna bakti asebit sari, alit aturang panjak Ida Betara sinareng sami kéwanten ageng pinglungsur pinunas nika sané wasta utama. Sampunang rumasa, sekat sungsut ring tatkalané mamargi puja wali rahina sané mangkin. Ring tatkala situasi dan kondisi Covid kabaos, kémawon semangat, kayun pacang ngamargiang yadnyané pamekasné. Déwa Ratu luwih utama, dumadak dumadik gegelis. Pangrastiti Ida Sang Prabu pamuput kasarengin antuk pamedek sareng sami pamekasné. Jagat ring saduuring pertiwi ring sabetining langit riki ring jagat Bali. Matilar raris kawéntenan kagrogohan jagaté sané kabaos ngrana Covid ini. Ngiring nunas ica yén pilah-pilahang ingetang titiang pidanto. Minab niki mabalik hukuman karma niraga dadi manusa. Pidan sampiné dicariké bakat camok-camok jangin krusa. Jani manusa lantasan kéné makejang macamok sebet kayun titiang. Dumadak dumadik ledang, ledang ratu sareng sami nunas. Né mangkin mangda. Inggih, pidageng nawegang titiang, duaning pangresikan druéné sampun sida mamargi. Wau, sané mangkin pincapang titiang malih pisan parikrama druéné inggih punika pacang aturang pangayaban. Nggih. Tunas titiang ring para istri druéné mangda wénten among taler ring surya wénten. Ring banten pemlaspas wénten, sayaga dumun. Ring ayaban pembangkit wénten, sayaga. Ring mrajan wénten.